Maglaram. Ing sarili kung konsensya a penibalan ning Espiritu Santo, patutuanan na king e ku maglaram. Ing buri kung sabian ya iti, tutu kung pagkalungkutan at alang kalupa ing kaplas ning pusu ku para karing kapatad ku a kanakung sariling laman at daya. Manyaman ku lub tanggapan ing miparusan ku at mikawani ku kang Kristo, nung iti ing makasaup karela. Ila ring taung pinili nang Dios. Inampu na la bilang sarili nang anak, at impepawaga na karela ing keyang ligaya. Tinatag na la ring kasunduan kambe da ring pigkalub na karela ning batas. Atyu karela ing tune kapanyamban. Tinggap da ing dakal nang pengaku ning Dios. Ila ring meging palipi nang bantug a Ebreong pipumpunan da. At i Kristo, at king pangatau na, ibat ya king karelang lahi. Mipuri yang alang kapupusan ing Dios a magari king sabla-sabla. Amen. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Mipuri ya ing Ari a daratang king lagyu ning Ginu, kapayapan karin banua, at ligaya king Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat nung pepakabsi ring malda, agad na lang pepasake nang Jesus king bangka ring alagad na. Pepaunanan na lang dinalakit king kangatba nang pampang ning dagat. Kabang paulyan na la ring tau. Inyang apaulyan na la ring tau, minukit yang magdili-dili king metung a bunduk-bundukan ban manalangin. Miras ing bengi, magdili-dili ya karin i Jesus. Dapot ketang oras a ita, malibutad ne ing bangka king dagat. Sapul-sapulan ne ning alun, uling makasalungat ya king tiyup na ning angin. Pilatan na ning alas 3, ila ning alas 6 ning abak, pintalan na lang Jesus ding alagad na. Lalakad ya babo ning danuman. Inyang ding alagad, ikit deng lalakad babo ning danum, mengilabut la king takut. Multu ya, ngarang sinabi, at kinulisak la king takut da. Agad-agad minaus ya karela i Jesus, ngana, "E kayu tatakut. Aku i Jesus, e kayu mitatakutan." Kanita nganang kinulait Pedro, "Ginu, nung ika pin, yutus mung lumapit ku keka babo ning danum." "Mekeni," nganang mekibat Jesus. Inya kiludas i Pedro king bangka at migmula yang linakad babo ning danum papunta kang Jesus. Dapot inyang dimdam na ing masikan a tiyup ning angin, tibla ne ning takut at migmula yang limbug. "Sagipan mu ku, Ginu," nganang kinulisak. Agad-agad neng inabut Jesus ing gamat na. Tela ne i Pedro at ngana, "Abe, kainamu kasalpantayanan. Bakit mika kunu ka?" Parehu lang sinampa king bangka at kasampa ra tinuknang tinyup ing angin. Simban de ring alagad a makasake king bangka i Jesus at ngara, "Tutu pin, ika ing Anak na ning Dios." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pasibayu pu. Kamusta na kayu? E ko pa magnerbyos keng megsiamsiam ning uran. Andin pa mu, biglang menuldul. Biglang menuldul. Pero aku pu, buri ku ing mumuran e. Ikayu, isang mas buri yu, ing mumuran o makaslag ing aldo? Ne? Pareho, ne? Aku kasi, nya pung anak ku, nya buri ku ing uran, kaybat ning uran, magbangka ke ketang taguling e. Atin keng bangka, kaybat deng kaluguran ku, siglulu la rin kekaming bangka, uling mikakadanum la retang taguling. O kaya naman ning kai, uling retang taguling, mikadanum la, atin lang mikakaasan la, itang gurami, retang malating bulig, pati retang pantat, detang malating ito, native a ito. Kaybat dakpan mi la, kabit mu keng gawa ka sarili mung aquarium, e. At pota na pung mumuran makanyan, atsu keng kilub bale, uling lima keng mikakapatad, atsu kami keng kilub bale, mamialung, magsalikutan, magsungka, mag-chess, magdama, makanyan ke pung mikakapatad kante, kaybat matutut ka, kaul-kaul kayu, kasi metung kayu. Nyaman matutut, kaybat kagising, atin kang almusal, nakalutu kang ima, e. Ampong agyang pung ating limbug keng lele, uling atin ke second floor, ing kai masaya kasi ring aliwang kamag-anak, munta la kekami, kekami la pasalikut, uling lalbug la ring bale ra, lalung masaya kasi marakal kami. O siyempre, anak kung keng isip ning anak ku kanta, basta masaya, abe-abe. Nya ing memory ku pu keng uran, ampo pang, siguru, makanyan, dyang albug ya pa, kanaku masaya kasi masaya ing experience ku, ne. At keni pin, kauran man, kaleldo man, e na katamu lalakwan ing Apung Ginu. Atsu king panaun ning mapali ing aldo, lalu yang atsu potang panaun a mumuran. E? Kumbaga, nung ing kaleldo, panaun na ning saya, atsu ya, nung ing uran, ampong bagyu, kalungkutan la. King panaun ning kalungkutan, atsu ya pa rin lalu ing Apung Ginu. At actually, o yan pu ing mensahe da ring kekatang pamamasa, ing first reading, pati ing gospel. I Propeta Elijah, keni pung ebanghelyu tamu, atsu keng kuweba. Balamu NPA ya. E wari ring NPA pu kanta, sabian da mamunduk la. Obat mamunduk la, sasalikut la kareng tutugis karela. O, siyempre, tang NPA, sasalikut la kareng sundalus, e. So, i Elijah makanyan ya, nya atsu keng kuweba, sasalikut ya kasi atsu keng peligru ing bie na. Ot atsu keng peligru? Kasi tutugisan neng Queen Jezebel, itang Phoenician princess, a asawa nang King Ahab ning Israel. Kaybat-aybat pa kasi keni, ing mikapaligsahan la detang propeta nang Baal. Ne? Ing masambut, paten ya. Oneng mesambut la pu retang 450 prophets nang Baal. Menyambut ya i Elijah. Anya, pepapate no retang 450 prophets. Kekisa rin yang propeta i Queen Jezebel. Nya makanyan pung uyni, sasalikut ya i Elijah. Pero kabang sasalikut ya, ing Dios megsalita ya kaya. Ing iparamdam na ing presensya na, ing atsu ya. Anya, mika malakas a angin. Mengasira la, mengaspak la pa reng batu. Pero ala ya kanu ing Dios ketang malakas a angin. Baka inabayanan ne pa ning duldul, pero ala ya ing Dios ketang duldul a malakas, ampo ketang angin a malakas. Kaybat minayun kanu. Isipan no, ini na ing Dios. Mamayun, siyempre, para ta, o ining special effect, drama na ning Dios, potang datang ya, paayun ya pa, kaybat papakit ya. O neng ala ya ketang ayun. At kaybat minapi, ala ya naman king api. Anyang kayi pu, damdaman ya mung ing damdaman nang Prophet Elijah, itang malambing a angin, a penamdaman na siguru keng balat na. Ne? Ngana, kaybat ning api, meramdam ing malambing a angin. At karin ne penamdaman ketang malambing a angin, Elijah, ing Dios. Ala ya ketang bagsik, ala ya ketang pwersa, ala ya ketang makatakut. Atsu ketang simple at ordinaryong mainang angin. Napapakit na mu keni, talaga mayabang at paratut ing Dios. E ne man paramdam ketang miraculous way, ne? Ketang makapangilabut at spectacular a paralan a balamu magmayabang ya keng pwersa at upaya na. Ali, nanu keta mung simple at ordinaryong paralan a mekad e kapansin-pansin, e mu a-recognize at e mu akilala nung e ka manahimik, kalupa na keni, king katahimikan, karin a penamdaman Elijah itang malambing a angin a ita, at penamdaman na ing presensya na ning Apung Ginu. Itamu rin pu, same experience, ne? Pota pung atin tang problema, pota atin tang pagdalanan, atyu ya naman keng peligro ing bie tamu. E ne man pakit ing Dios arapan tamu, ne? At mika personal revelation ya kekatamu. Ing kaya keng simpleng paralan mu, karin na iparamdam ing atyu ya, kayabe taya. Mekad e mawala ing uran, kalupa na niyan. Pero itang assurance na atyu ya, yang makapagpalakas lub kekatamu. Keng pung metung a Bible sharing, senior ne pu ning metung a driver, ini, keng Bible sharing. Misan pu kanung mamroblema ning finances, ne? Uling pamayad na ning tuition karing anak na ampong gasusan king bale, kabang magmaneho ya, tela na nitang rosaryo. At kabang traffic, mengadi ya. Kasi ditak la pa reng pasahero. Atsu ketang makasabit ketang kayang salamin, rear mirror na. Itang rosaryo, ngana, mengadi ya, Ginu ku pung Dios, sana pu saupan mu ku kaniting problema ku. Paramdam na ka man na talagang atyu ka ken para saupan mu ku kaniting problema ku keng finances, keng pamilya ku. Kaybat pu kanu, at kabira-bira, kaybat nang mengading makanyan, habang makatrapik, at lumabas itang magtatahu. At ngana, "Tahu! Tahu!" ngana. At mipaisip ya pu kanini ing driver, "Tahu! Tahu!" ngana. "Tahu!" ngana. Kaybat dininan neng kabaldugan ing tahu. Ngana, ining mensahe na ning Apung Ginu kanaku, ngana, "Tahu, tahu, tiwala, araw-araw, huwag mangamba, okay?" Ngana, "Tahu." Ngana. At dininan neng kabaldugan ita, balamu ing mensahe na ning Apung Ginu kaya, "Tiwala, araw-araw, huwag mangamba, okay?" Ngana. At potang kayi pu makanyang mamaralan ing Apung Ginu, ne? Ala, e ketang pasiklab. Nanu, e ketang makanyang simpleng paralan. Ne? Ing pung ebanghelyu tamu, o ini, i Simon Pedro, uling ikit neng maglakad king dagat ing Ginu, mekisabi yang lumakad ya naman, linakad ne man mu. Oneng anyang ikit ne ing maragul a alun, ampong malakas a angin, mitakutan ya at limbug ya. Anya makanyan agad yang kinulayat king Ginu bang sagipan ne. At ing Apung Ginu agad-agad segipan ne. At ita ngan pu, e wari same experience. Pilang beses na nang makad melumud. Melumud king problema tamu. Limbug. Limbug king kalungkutan. O kaya malulumud king kasalanan. Pero Ing Apung Ginu, kalupa ning gewa na kang Simon Pedro, iyabut ne ing gamat na bang sagipan na katamu king pangaalbug tamu kareting mialiwang manyira king pangatau at bie tamu. At madalas, patse makanyan sagipan na katamu, e ne man kumaba ing gamat na ibat banua. Ala namang manakbag a gamat ibat banua, e wari. Nune ing sagip mu kekatamu, ing mung ima, malugud tamung tatang. Mekad ing gamat na ning kapatad tamu. O kaya, extend ne ning kaluguran ing kayang gamat bang sagipan na katamu ketang pangayalbug tamu king kalungkutan ya man, kasakitan ya man, kasalanan ya man. Anya, uyni ing Dios, e na kata paburen, atyu ya palagi, kaleldo man o kauran. At ita ngan pu keni, mialiwa ta ngan siguradu kabilyan at pagdalanan. Anak matua, megaral o e megaral. Atin tang palaging kanya-kanyang pangadi king Dios, ne? Ing pung kapatad a pari pin, nganang magkuwento, ita mu kanu balang stage ning bie tamu, manaliwa ing pangadi tamu, e. Pota kanung teenager ka, ing pangadi mu, "Ginu," ngana, "sana pu apansinan na naku ning crush ku." O, e pa pangadi yan, ikayung babai ngeni kene. O kaya ring lalaki, potang ing crush mu, kasakit ali itang e na ka papansinan. Pero patse pinsinan na ka, balamu ligaya banua. Pangadi re ring teenager yan. O. Ikayu pu, pangadi ye pa anggang ngeni ita? Siyempre, ali yu ne. Nanu ing, uy, next stage kanta, patse miras na kang 35, 40. E ne makanta ing pangadi mu, ing pangadi mu, "Ginu, sana pu datang no reng bonus ku. Bang kanita, makapamayad na kaming utang ampong kuryenti." Nga mu ne. O, aliwa ne ing sitwasyun mu. Pero uling marakal pu keni senior citizen, pota e ne pangadi ita. Ing pangadi yu ngeni, "Ginu, nukarin ke pu kaya kabit ing kanaku salamin kanini?" Anya pin pu aku, kabit ku ne kening tali, at tinali ku ne, o, akakalingwan ke naman, e, balu nukarin ye. Alab ku namu, dinan ke namang ringer. Bang kata patse pinindut me, mag-ring ya naman ing kanakung salamin. O ngeni, ala neng kawala. E, ala neng kawala. Neng kayi pu, atyu ku keni, e. Magmisa, e. Kunan ke ing salamin ku keni. Ba, o, talahi pala, ngaku. Kalingwan ke pala. O ngeni, siguradu ya. O. Ren pu, sa kate kapsa mialiwa, o tapung matua kang makanyan, siyempre, ne itang lungkut mung ika na king bale, mababaus no retang kaluguran, tunggal-tunggal, mangamate na la naman, ika nang mitatagan, pati reng kapatad mu, nung sakali man mawawala na la bie. Okay, ba't ika ing panandaman mung sakit? Itang dati mung gagawan, e mu na gagawa. Ini pung makanyan, bagyu la king bie tamu. Pero ulit, uy, ning Apung Ginu, e na na katamu man lakwan at batingan. Nung atyu yang makipagsaya king oras ning saya tamu, lalu na katamung abayanan king oras a magkakasakit at mibabayatnan tamu. Ngening maulaga, ing mabias tang manahimik, bang panandaman na ing Dios tune yang mamantabe. Atin pung kasebian ngana, "If you do not understand my silence, you will never understand me." Nung e mu aintindian ing kanakung katahimikan, e mu ku kapilan man aintindian. Ing Dios, aintindian taya mu lalu, potang mabias tang manahimik. Uling potang manahimik tamu, alang istorbu, akyu na katamung akayabe, itamu mu, makapagdili-dili yang abe tamu without distractions. At pauli na niti, lalalam ing relasyun at ugnayan tamu kaya. Nya, ikayu pu, keng patingapun, yan ing e kakalingwan. Keng misa na, keng patingapun, mabiasa kayang manahimik. Manahimik mu, dyang 5 minutes mu. Ne? At panandaman ing presensya ning Dios a miglalang king banua ampo king yatu. A ing presensya na atyu-atyu, ing kaligayan nang atyu-atyu, ngana pin, mipnu ing banua at ing yatu king kayang ligaya. Mipnu ya pu ing yatu ngeni king ligaya na, king presensya na. Nya, in the silence of our hearts, karin taya pwedeng panandaman lalu itang presensyang ita. Amen. Ngeni pu talakad tamu at ipasiag taya ing kekatang kasalpantayanan kaniting Dios a laging mamantabe kekatamung anak a kaluguran na. Nga tamung sumabi, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu, kambe ning maragul a kasalpantayanan king Dios tamung parating atyu para karing tau. Magsalita ya kekatamu king siwala ning kapayapan. Nga tamung manalangin, Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, ala ka king kildap at duldul. Pakiramdaman mu ing aklis ning kekang Iglesia. Nu ya man karin maliligalig at milako katimawan, inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, ala ka king maragul at masikan a yangin. Ding manalipusta karing karelang kasalang, pakaluluan mu la ring karelang biktima at ding pasakit karela, inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, ala ka king ayun ding mamasiktakut at pagmulan na ning gera. Dinan mung kapayapan at hustisya ding karelang biktima, at antimurin ding maminsala karela, inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, ala ka king api ding mamatul at kokondena karing aliwa. Ipakit mu ing kekang kamulub karing karelang biktima, at bayuan mu pusu ring manalipusta karela, inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, atyu ka king malating siwala ring taung magkapilit, matampang sumuyu at magdalang tula karing karelang pamilya at kapamisanan. Manatili kang malapit karela at pagaluban mung tetagan, inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, ing kapanayan mi atyu keka, king amanu mu karin ke manalig. Maging malapit ka sana kekami, at bustan mung ing Anak mu akayabe mi king bie, ngeni't kapilan pa man. Amen. Amen. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa sa butil ng trigo, pagkain nagbibigay ng buhay mo, at alak na nagmula sa isang tangkay ng ubas, inumin nagbibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, ikasaplala tamu at ing mabilug nang banal a kapulungan. O Dios ning sikanan, talapamie karing regalung darala mi, tanggapan mu reting ain a yampang ning kekang Iglesia, at gawan mung sakramento ning kekaming kaligtasan. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Agyang pigtaksilan na ka ning meto ketawan, sindu mu ing kekang pamaglugud, ika ing minie kaganapan king kekaming kakulangan, ika mu naman ing mitubud king magligtas karing sabla. Ing sinugu mung Anak, e ne aliwa kekami, bisa man e mekilupa king pamikasala mi. Biran mu iti ban akit me king kekaming pangatau ing Anak mung katulan, at tanggapan mu kaming mitmung lugud, kalupa ning makapasubali mung lugud kaya. Migit king sabla, king kayang katapatan binalik nang pasibayu ing tula ning kayang pamaglingap, a kekaming binating inyang pepainggulutan da ka. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe, alantuk nang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, Pirasan ne dinwang iti kareng disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at mangan kaniti. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti kareng disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uli iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. I Kristo mete ya, i Kristo mabie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, lalung-lalu na di Carmelo, Loreto, at Norma. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni manalangin tamung mipmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. O Dios, Ibpa mi Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain me ing pamayapan at pisan metungan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka. Mikakapatad tangan pu, pota pu mangatakutan at magnerbis isiping yu, nya pugayan tala king kapayapan ning Apung Ginu. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Huwag kang mangamba, di ka nag-iisa. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata, minamahal kita. Minamahal kita. Tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay akin magpakailanman. Ako ang Panginoon mo at Diyos, tagapagligtas mo at tagatubos. Huwag kang mangamba, di ka nag-iisa. Sasamahan kita saan man magpunta. sasagipin sa apuy, ililigtas man din. Aku ang Panginoon mo at Dios, tagapagligtas mo at tagatubos. Huwag kang mangamba, di ka nag-iisa. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata, minamahal kita. Minamahal kita. Manalangin tamu. O Ginu, iti sanang Eukaristiang pigkalub mu kekami, pagdala na keng kaligtasan at papanatilian tapat king sala ning kekang katutuan. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan a metanan king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan, mimingat pu ngan pung pauli.